Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini nailainai kwtal job notification. Friends song, omo hwnkhe railway recruitment board ni bisingtwi friends song. Ang norokno sajak tongo chini railway recruitment board tei back to back job notification phai tongo friends song. Omo hwnkhe chini o 2024 ni 5 number tei 6 number advertisement no. O jaga graduate complete tei undergraduate, mane undergraduate molte 12 pass ba diploma complete, hai khe nini graduation complete rokni bagwi o jaga o duita category ni o jaga o nongkhornai notification rwkha, short notification friends song. Omo hwnkhe NTPC hwnjago, NTPC recruitment je category NTPC graduate level tei undergraduate level ni post hwnkhe friends song. Hwnkhe norok o jaga apply khaina thangkha hwnkhe o jaga o norok 12 pass hwnkhe no apply khai mannai tei graduate ni bagwi bo o jaga tongnai. BA pass simi ya, joto graduation ni bagwi o jaga tongnai. Hwnkhe omo norok apply ma khainai online twi friends song, non technical post. Chini paramedical rok, technician rok already lai thangkha. Hwnkhe chini obono karwi bo chini group D ni bo phainai friends song, group D ni vacancy kwbang. Railway hwnkhe kaisa recruitment board tongo, RRB hinwi, jar jar regional tongo, chini North East ni hwnkhe Guwahati o regional center. Hwnkhe o jaga o protek bosor no je SSC twi job twlangma hai, bibinno level ni je qualification, bibinno level ni o jaga o job twlangjago. Hwnkhe chwng onek, chini corona time rogo hwnkhe onek long time naharjak ya wngmani chwng nukha. Hwnkhe friends song, oboni twi nai chwng o notification no kisa detail bai nailainai, norok video paiyasak naidi. Friends song, buphuru ni simi chwng apply khlai mannai, aborok chwng nailainai. Puila chini o jaga o graduate ni je post tongnai friends song, graduate level ni norok college complete, degree complete, amo hai hwnkha hwnkhe graduate level ni post tongnai, obo hwnkha hwnkhe norok o je chini September ni 14 tarik ni simi apply khlai mannai, 13 tarik October jora twi norok apply cholinai oboni online. Hwnkhe friends song, o jaga o post tongnai je Chief Commercial cum Ticket Supervisor, Rail Station Master, Goods Train Manager, Junior Account Assistant cum Typist, Senior Clerk cum Typist. Hwnkhe o jaga koyekta tongo typist nangnai, koyekta typist nangya, amo hai rok tongo o jaga o friends song. Boyos o jaga o 18 ni simi 36 rijak friends song. Yango vacancy rijak tongo, ang oro 8113 ta total vacancy tongo. Ang jeswk detail bai saliya. Friends song, o jaga o 18 ni simi 36 rijak, kintu o jaga o je long time khlai je nahajak ya wngwi tongmani, aboni bagwi one time kaisa COVID-19 ni je pandemic jorani bagwi 3 year include khaijaknai o jaga o hwnwi sao. Hwnkhe arpore obono karwi bo je chini category wise SC, ST hinwi nai, amo hai nai bo 5 year relaxation mannai ST, SC candidate amo hai rok hwnkha hwnkhe friends song. Hwnkhe prai chwng onek no mannai, 44 hai rok chwng mannai. Hwnkhe chini final notification phaikha hwnkhe chwng sai mannai, final notification riya kho. Friends song, omo kaisa borok short notification release khaikha, jate norok prepare rok khai tongmani bagwi friends song. Hwnkhe chini tei kaisa oro undergraduate post ni bagwi hwnkha hwnkhe norok 21 tarik o mas ni, o September mas ni 21 tarik ni simi apply khlai mannai, chini 20 tarik October jora norok apply khlai mannai. Omo hwnkhe sudu 12 pass ba diploma level hwnkhe norok o jaga o apply khlai mannai. Omo hwnkhe commercial cum ticket clerk. O jaga je ticket clerk bolte ticket je tannai, counter tongwi, abo hai account clerk cum typist, arpore junior clerk cum typist, train clerk, amo hai rok o jaga o, oro bo 3445. Omo bo same 3 year relaxation mannai, COVID-19 ni bagwi je long time je recruitment khlai mani bagwi. Hwnkhe age o jaga to age rijak, relaxation rok bo tongnai friends song, hwnkhe norok medical fitness o jaga o nongno recruitment process wngnai friends song, naidi, puila norok computer o bai online twi se exam wngnai friends song. Railway o hwnkhe friends song norok chini Tripura ni Hindi, English, Bengali, norok je kunu language bai norok job rwi mannai, jephuru online khaio, aphuru norok Bengali bai rwnai hwnkhe Bengali bai rwi mano, jara Bengali medium rok hwnkha hwnkhe Bengali bai no comfortable, hwnkhe borokni bagwi bo susu tongo friends song. Hwnkhe puila computer base exam wngnai, arpore puila tier 1 ba je first base, arpore o jaga pass wngkha hwnkhe second time haino hai main exam hai computer base no exam ma rwnai online tei, hwnkhe arpore nwngno jara je koyekta hwnkhe skill nangnai, jemon typist rokni hwnkhe to type test nangnai, amo hai rok khe skill test ma rwnai. Hwnkhe arpore document verification, medical fitness abo hai rok ma rwnai o jaga o. Hwnkhe chwng job, railway job khlaikha hwnkhe chini onek onek facility tongo. Kaisa central government ni job omo chwng onek facility tongo friends song. Chini borok onek no manwi thanai tongo railway job. Hwnkhe norokni bo kaisa norok preparation khlaikha hwnkhe jesa khe phano o jaga o preparation khaikha hwnkhe norok clear khai mannai. Hwnkhe friends song chini qualification hwnkhe to 12 pass tei graduation ni o jaga o computer based exam ang nungno sakha. Exam fee ni bepar o naidi o jaga o jara general borok hwnkhe 500 taka borok, first je CBT computer based exam aswk kheno borok 400 refund man painai. Hwnkhe ST, SC, ex serviceman, PWD, arpore female, transgender, amhai rok minority rok hwnkha hwnkhe 250 khlai payment ma khlaio. Abo 250 no first exam aswk hwnkhe no refund rijago. Abo wngkha railway ni niyom. Friends song norok jekunu nini hachal rokgo nwng exam je center o kwlaikha, hwnkhe o jaga o rail kaithanani bo rail ticket bo free rwjago o jaga. Friends song norok omo wngkha je chini date phaikha hwnkhe norok apply khaidi, tei bini final notification phaikha hwnkhe ang norokno joto details babe sawano. Hwnkhe chini website tongo RRB Guwahati, norok o jaga type khlai bo sob somoi no check khlai tongdi. Hwnkhe omo hwnkhe kaisa chini short notification friends song railway board ni, railway ni job friends song. Chini teibo phainai group D, abo khe madhyamik pass level ni wngnai. Hwnkhe aswkno friends song, jodi buchina tong hwnkhe norok comment khaidi. Tei bisa jotono no haino hai hambai.